Poila sab ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh job card laga opor te beneficiary list tu kineka janibo paribo, aru etu tu hoile purana beneficiary khan hoile bi, notun beneficiary khan hoile bi, job card laga beneficiary list te toh naam toh thake. Hoile bi verification ja time te kunba toh double entry thakibo, account hoile bi, Aadhaar hoile bi, kunba toh poisa payment toh pai thaki kena aru tate napai kena rukhi jai, aru kunba toh hoile notun beneficiary khan etia toh apply kurina thaka toh hoile job card number toh beneficiary list te kineka nijor laga job card number toh janibo. Etu la opor te ekta video banai dibi na koina huta baji kuri thaka karne etu tu hoile nabonabo thakishe, hoile bi koa nishina ekta video banai dibi na eneka koi thaka karne etu tu hoile bana laga ase. Poila laga video te bi beneficiary list aro job card laga number opor te toh banai na thakibo. Hoile bi etu tu hoile pai thaki kena rukhi ja, aro kunba la toh hoile tate double entry thakibo, aro kunba toh documents khan thik na thakibo, kunba toh hoile tate poisa pai thaki na rukhi ja na thakibo. Etu tu hoile DBT link Aadhaar seeding khan nokora pra etu bi problem face hoi thake. Etu karne nijor laga beneficiary list tu naam ase na nai koina job card number aru naam tu kineka online te check kuribo, etu la opor te ami etu short pra banai na ase, etu sabo. First te moikhan toh hoile etu job card beneficiary list sabo karne Google te job card koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te panchayat koina eneka interface dikhai dibo, aru etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dishe koile eneka next page khulibo. Yate toh hoile panchayat laga niche te duita option ase, data entry ase, generate reports koina ase. Job card laga beneficiary list sabo karne generate reports ke click kuribo. Eneka click kurise koile aru next page ena khulibo. Yate toh hoile all India laga state toh yate dikhai dibo. Hoile bi etia ami Nagaland state ke sabole ase, etu karne Nagaland state choose kuri ase, etu ke click kuri ase. Nagaland state ke choose kurina click kura piche te next page ena khulibo, reports koina. Yate toh hoile state toh Nagaland ase, financial year toh 2025-26 moikhan dikhibo pari ase, etu choose kuribo. Yate toh hoile click kura time te list down kurina pabo. Hoile bi etia current financial year 2025-26 etu choose kurina etu ke click kuribo. Aru niche te district, district ekta choose kuribo, block, block ekta choose kuribo, aru panchayat, panchayat toh hoile village ase, apuni kuntu bosti te belongs ase, etu bosti ekta choose kuribo, ena kurina proceed button ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next page aru eneka khulibo. Yate toh hoile Gram Panchayat reports koina ase, state, district, block, panchayat koina. Aru niche te drop down kurina saise koile toh yate toh hoile option bishi thakibo, R1 para start kurina R2, R3 koina. Tate toh hoile sob option thakile bi job card beneficiary list sabo karne R1 job card registration etu la niche te serial number 3 job card employment register etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next interface ena dikhai dibo. Yate toh hoile job card employment register koina yate toh hoile tinta column moikhan dikhibo pari ase, serial number, job card number, name koina. Yate toh hoile blue para highlight kurina thaka toh hoile apuni laga job card number ase, aro orange color para highlight kurina thaka toh hoile apuni laga naam ase. Ena serial number 1 para start kurina apuni laga naam toh bichari na jabi. Tate kuntu serial number te apuni laga naam toh ase, etu blue wala ke click kuribi. Etu toh hoile job card number ase. Etu karne apuni laga naam jaga laga job card number ke click kurise koile toh apuni laga details sob toh yate dikhai dibo. Koa nishina etu apuni laga naam jaga te job card number ke click kuri dise koile toh next page khulibo, aru tate toh hoile apuni laga detail toh sob dikhai dibo. Family ID, apuni laga naam aru address sob toh, bank account aru payment pa etu sob toh next page te pai jabo. Etu karne payment pai thaka khan hoile bi, aro kunba toh tanka napa khan aro kunba toh tanka pa khan thake, aro tate toh hoile notun beneficiary khan bi apply kurina thake. pai thaka khan hoile bi aro napa khan bi aro notun beneficiary khan hoile bi job card number toh niju laga najane. Etu para kineka online te check kuribo aro etu toh hoile niju laga job card detail toh kina janibo. Ena hota baji kuri thaka karne bana laga ase. Etu karne hope kuri ase apni khan olop toh idea pai thakibo koina. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne mani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.